hello my pipo my pipo i greet everybody well well according to your time una welcome back to ada university view una know how we dey do our year now if you dey new to this youtube channel abeg follow me hit that button wey dey say suscribe if you don't already suscribe by say thank you god don mighting go bless una well well for me my pipo make i no forget to dey press the notification button so anytime i wan put any program in, go you know im go dey force people to come see am my pipo my pipo make una no forget say na dis place wey dey carry broken na latest news dey come and if we get any news wey we share before update come come out about the news i dey like make we come back come visit the matter una go remember today say i share one video wey be say cute abiola dey miss dey dey find am e loss as nigeria big reach dey begin dey find cute abiola dey no see am nobody know where e disappear go social media catch fire for about a acute alveolar say where acute alveolar come go o wetin come happen person wey dey comot for house six o'clock in the morning say he dey go work he reach office he call his wife call his colleague say he dey office o before they say jack robin sing dem no see am again o dem begin call him phone him phone no go the matter come make people dey fear some people come even think say na kenna pass carry am some come dey think say abi yen ni me get accident nothing people no hear for social media him wife sef begin panic come begin dey find everywhere nobody no where.

my pipu my pipu di reason why dem kon com out kon declare dis boy say na dem get am dis e navy officer navy officer dis boy na navy o oh, na navy officer na him be since two days wey dem find am dis pipu no talk as social media kon catch fire na there oga uh, kpatakpata on top kon come out kon announce say dis boy dey wit dem hehe wahala we don hear anoda one say dis navy officer kill di abiola say e dey wit dem o oh. say na dem na he hold am na den pipu kon se wat so if it not be friend wey be makaroni wey kom tok di mata for social media nobody for know sey dis boy dey missing if it not be wife wey kom begin dey shout or family or friend kom begin dey find am una for no yot tok so una hold am so my pipu my pipu dey kom write am koma dey reason why dey hold am well, as una no sey eh uh, cute abiola comedy dey for e bodi if you see am you don see comedy he come discover later wey be say he don be navy officer say he get one talent for body and the name of the talent wey he discover wey dey body na comadian. say he na comadian so this guy come begin dey do comadian for social media dey do comadian everywhere nobody nobody no come everybody come know am. puo come know am dem come begin like am. so e get some tins wey be say dey do as a comadian wey dey say according to wetin dey talk wetin dey they write there oo e dey against their law say this guy break the law the kind things wey we dem do as a navy officer wey e no supposed to do he com dey do am. now dem say dem give am time to come answer for office according to wetin dem talk o e no come na him dey contain gbamaram. okay now as gbamaram or na kidnapil" the kidnap list boy oh, make mm -hmm. una speak that english well make una talk say una come kidnap her because if una come arrest her or una come carry her at least one or two people go see una. But they won't take cash, on. nobody see you That's why they declare I'm missing. Mm -hmm. So now my people couldn't So now, so they can't come, come, they can't carry and go office, go look him up. Since two days, they're not informing family. They're not informing children. They're not informing colleague. They're not even informing wife. Even when the wife calls self they find they say they do not see him. So the thing is, surprise everybody. Say what kind of law in Nigeria? Because the thing is, surprise me. Because if now Bodo I don't talk about again if not abroad. una sure say una go arrest man or woman without making e husband know or una go arrest man that no go let e wife know e dey weird yes the thing wey dey happen for inside dis boy now dey weird the thing con dey surprise everybody say so, there is more to dis story because the way nigerian people dey behave e dey surprise me sometimes how person go come office e disappear because e you no know con answer una una arrest am or una kidnap am condition pass kidnap no exactly di way kidnappers dey work na be dis dem go just take you without nobody seeing you na so kidnappers dey operate exactly di the way dem dey operate for this killed uh, abiola so this kid abiola wey una dey see so i no know the script do so, like say e go put for social media o wey their guy on top no like o dem no like am o dey say dem no want am na so gbogbo jada police dey do o dem go just come dey go just arrest you without telling you your offence. He is normal na so dey de do a for nigeria i no know why people dey surprise because if you come social media na people dey surprise why wuli pipo take im like that why wuli pipo do this why why e dey surprise una no be so na be se o dey do for nigeria. Na nigeria dey go arrest you go say what my friends dey say if you reach office you go know. Igo so ke okay, maa kọ ma lawyer, i go say no. Igo so let me talk to somebody, i go say no. He goes okay. Can I just lock my car? He goes, say no. He goes okay. Let me just lock my door. They say no. That they carry you through. Now soon no, go go to the police. They arrest. But they go, even abandon your even our car. You get they go abandon your car. They go leave you like that. Walk out own. They go. That's what they, they do. So my people, my people, to call the whole long story short, we would they speak drama since morning? We say, cute Abiola has been found. So it's no longer missing. make una no dey tag am or declare am as missing woman be anymore e you no know, dey missing dem don discover and the reason why dem come talk am so say e dey dem get am because social media dey shout o social media catch fire everybody dey shout dey say abiola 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 everywhere abiola na medical come out o i'm very sure say dem for not come out so if una wan lock am up or una wan give am punishment for two months una for not tell im wife true but dis guys na dey try ooo. na wa we know say so that navy officer yes but e get wife e get pipu. so now na way social media no catch fire now na decide to lock dat boy up for two months na so na for see lock am up for two months without any word anything. he no ban na la this one no good like that, that one not good at all. The Way they say madrid and do this boy is not nice, and they can't uh, uh, they can with my eye I go put them they can't tension and they can trauma where they put the wife is too much. And I never can even put everybody past the poor woman, the crowd that looking for his husband, everybody they shout so they, they find out whereas this guy did on the house since two days, two good days. No, I'm not talking and no, I fear I feel enough for Nigeria. i fear di pesin wey e no fear nigeria my pipu dey don fine naw na e oga kpatakpata for navy office na dem hold am so e dey wit dem so as di mata dey go becos dis morning we tok am say e dey lost idor e go missing e no be missing pesin anymon e misse am fine naw dem don fine am na navy oga kpatakpata naw dem hold am so as the matter dey go as e dey play we go dey get back to una we must report back now una no se una be our person and, and, matter no fit just pass like that we no go we'll come talk am anyhow the thing dey play we dey carry am come back to this platform come tell una the way e dey play so any update wey dey come out for this kute abiola matter whether dem still dey hold am o whether dem go leave am but betu wey don still thank god now the end of the day say dem come see accept say na dem catch am because na small small tin pesin tey dey tell our ip o. Uh -huh. so before na go know we'll na say aweso n tiwọn do hapunna so de yɔsi for yɔ gbɛmaran na nothing for hapunno naa mek we dey fear ake for nigeria o bikos ake for nigeria yɔrɔ tɛyi say n go yɔ waste you nobodi go know so evribodi mek yɔna de very careful una si dis ɛ ɛ yonge abiola so or cute abiola so una si yor imata te hapun ɔlɔ fi na si yan iwe te hapun ne. ihi ibi like film navy pipo do film for pipo eye bifor dey say jack robin si dey don karia dey don karia dey don komota dey don karia n go wi si am. so please my people eh? e make una tdey leave una comment for comment station and make una see the follow me the share my video make una no fail atol atol so ctpa the don see am nga kpade kpade for navy office nai e hold am so make una tell me t kforthe coment staiol t shr my video from una person ug eoal eunives tv i go see un fomnex vdno loed